Noswetha, a chroeso i bodlediad o'r hwyrol weddi Eglwys Dewi Sant. Heddiw yw'r sil olaf yn y flwyddyn eglwysig, ac fe gyhoeddwn Crist yn frenin. Boed clod i enw Iesu Gwyw o'i flaen ymgrymwch Engel Dyw. Rhowch iddo barch o'ch deulu'r nef yn arglwydd pawb, coronwch ef. Oedd clod i enw Iesu Gwyw, o'i flaen ymgrymwch Engel Dyw, rhowch iddo barch o'ch deulu'r nef yn arglwydd pawb, coronwch ef. Seintiau a merthyron glân, mewn gwynfyd frian, ber eich chan, rhowch i fo glod ag eich elef, a'n arglwy pawb coronwch ef. Saint drwy'r ddaear maith i gyd, a brynwyd gan ddo ef mor ddryd, cyd un o'ch bawb a thail i'r nef, a'n arglwy pawb coronwch ef. Doed ac yn hedloif o bob iaith, trwy'r holl dermanau'r fai a'r faith, i gan un llaf ar iawn aeth ef, a'n arglwy pawb coronwch ef. Bod na chaim gyda'r nefol i wrth graidd ein arglwy blyg i gri, ac un o'n llon a hwy a'i llef, a'n arglwy pawb coronwch ef. Aeth brenhiniaeth y byd yn eiddo ein harglwydd ni a'i gris def, a bydd yn teyrnasu byth bythoedd. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ymhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaen i nef, i offrymu iddo trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom ac i'w ras gael dwy'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros y mae'n hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hwllalluog, y tad y mab yr ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred, gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasom ei gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasom ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredyd ni o ddiwrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir ydifeiriol, a drigyrhau wrthych, maddau i chwi a'ch gwared o ddiwrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Amen.
harglwydd a gorau'n gwefusau. Pan genai a fynegad y boliant, Dyw brosiau'n canor ffwyo, harglwydd brysurau'n camorf. Gwgoniant i'r tod ac i'r mob ac i'r ysbryd glon, Megis yr oeddwn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes, oes, oedd amen. Molwch yr arglwydd, Molianus fyddo enw'r Darlleniad o lyfr y proffwyd Eseia. Yna gelwyr yn sanctaidd bob un sydd ar ôl yn Seion, ac wedi ei adael yn Jerusalem.
pob un y cofnodir ei fod yn fyw yn Jerusalem. Pan fydd yr arglwydd wedi golchi ymaith feidreddi merched Seion a charthu gwai Jerusalem o'i chanol trwy ysbryd farn ac ysbryd tanllyd, yna fe greu'r arglwydd gwmwl yn y dydd a llewyrch tân fflamllyd yn y nos, uwch ben bob adeilad ar fynydd Seion a phob man ymgynnyll, can is bydd y gogoniant yn ortho dros bopeth ac yn bafiliwn i gysgodi yn y dydd rhag gwres ac yn noddfa a lloches rhag tymesl a glaw. Mi gamaf i'm hanwylyd ganig serch am ei wynllan. Yr oedd gan fanwylyd wynllan ar frycyn tra ffrwythlon. Fe'i cloddiodd a'i digaregu, fe'i planodd ar gwynwydd gorau. Cododd dŵr yn ei chanol a naddi gwynwr i fynddi. Disgwyliodd iddi ddwyn grawnwyn, ond fe ddygodd rawn drwg. Yn awr bryswylwyr Jerusalem a chwi bobl Juda, barnwch rhyngo fi am gwynllan. Beth oedd i wneud i'n gwynllan yn fwy nag awneithim? Pam yn te, pan ddisgwyliwn iddi ddwy'n grawnwyn, y dygodd rawn drwg. Y nawr mi ddywedaf wrthych beth a wnaf i'n gwynllan. Tynaf y maeth ei chlawdd ac fe'i difethyr. Chwalaf ei mir ac fe'i sethru'r dan draed. Gadawaf hi wedi ei difrodi, ni chaiff ei thocio na'i hofio. Fe dif yn ddifieri a drain, a gorchmynaf i'r cymylau beidio a glawio arni. Yn wir gwynllan arglwydd y lluoedd yw ti Israel, a phobl Juda yw ei blanhigyn dethol. Disgwyliodd gael barn, ond cafodd drais. Yn lle cyfiawnder, fe gafodd gri. Gofio heidrig arref
Dawr darlleniad o Efengyl Luc, y bedwaredd bennod ar 15. Wedi dweud hyn, aeth rhagddo ar ei ffordd i fyny i Jerusalem gan gerdded ar y blaen. Pan gyrhaeddodd yn agos i Bethage a Bethania, ger y mynydd a elwyr o Lewydd, yn ffwnodd ddau o'i ddisgyblion gan ddweud, ewch i'r pentref gyferbyn. Wrth i chwi ddod i mewn iddo, cewch yno ebol wedi ei rwymo, i nad oes neb wedi bod ar ei gefn erioed. Gollyngwch ef a dewch ag ef yma, ac os bydd rhywun yn gofyn i chwi pam yr ydych yn ei ollwng, dywedwch fel hyn, mae ar ei meistr ei angen. Aeth y rhai a anfonwyd a chael yr ebol fel yr oedd ef wedi dweud wrthynt. Pan oeddent yn gollwng yr ebol, meddai ei berchnogion wrthynt, pam yr ydych yn gollwng yr ebol? At ebasant weithiau, y mae ar y meistr ei angen, a daethant ag ef at Iesu. Yna taflasant ei mentyll ar yr ebol a gosod Iesu ar ei gefn. Wrth iddo fynd yn ei flaen, roedd pobl yn taenu ei mentyll ar y ffordd. Pan oedd y nesau at y ffordd sy'n disgyn o fynydd yr olewydd, dechreuodd holl dyrfa ei ddisgyblion yn ei llawenydd, foli diw a llais uchel am yr holl wyrthiau yr oeddent wedi ei gweld, gan ddweud, bendigedig yr un sy'n dod, yn frenin yn un o'r arglwydd, yn y nef, tangnefedd a gogoniant yn y goruchaf. A dyma ddiwedd y darlleniad. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a deiar, ac yn Iesu Grist einig fab ef ein harglwydd ni, yr hwn a gau trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groesoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd, disgynodd uffern, y trydydd dydd y cyfodof o feirw, a esgynodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar ddeheulawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod aw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymun y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbryd ithau, gweddiwn. Arglwydd grig ar awr ddim, Grist grig ar awr ddim, arglwydd grig ar awr ddim.
yna nefoedd, sanctaidd i'r denw. Deled y doi'r nos, wneler dewallus, megis yn y nef, felly ar y ddau ar hefyd. Daroen i heddiw ein barabain y ddiol, a maddain i ein dyledion, fel y myddai wni'n ein dyledwyr, ac nac arwain i brofedigaidd, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd dangos dydrig aredd arnom, a chyniatau ni deach awdwriaeth. Gwisg dywain i dogion ag iawnder, ag nad y ddewis pobl yn llawen. Arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth. Arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch ynghorwyr ddoethinem. Arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol. Diw glanhau'n calonau, ac adnodd ysbryd yn iawn o'n mewn. Deffro arglwydd erfyniwn arnat, ewyllus deffyddloniaid, fel gan ddwyn ffrwyth gweithredoedd dan helaeth, y cant gen i ti yn eu helaeth ei gwobrwyo, trwy es i Grist ein harglwydd. Amen. O llalluog Dduw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn, dyroedd weision y tangnefedd na all y byd a'i roddi, fel y bwyn i, gan i fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gen i tragofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy es i Grist ein harglwydd. Amen. Goleuain tywyllwch at y lygwn i ti o arglwydd, ac oth fawr drigaredd am ddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd y nos hon. Rwy gariad deunig fab ein gwared o'r Iesu Grist. Amen. Heddiw ar Sul Crist y Brenin, offrymwn ein gweddïau iddo ef, yr hwn sydd yn eiriol trosom ni. Iesu, Brenin y Gogoniant, a goronwyd unwaith a drain, ysbrydolau'r gweision dy deyrnas, a elwi di yn gyfeillion i ti, i newynnu a sychedu ymweld cyfiawnder yn llwyddo, dy deyrnas yn dod, a chyflawni dewyllus yr ydeiar fel yn y nef. Cofiwn mae'r eglwys yw ei gorff ef yn y byd, ac ef yw ei ffen. Oed i ni fel aelodau o'r eglwys, trwy ein hyddoliad, ein geiriau, ein gweithredoedd, ddilyn a'i hesiampl ef, fel y gall yr eglwys fod yn was i'r gweision, ac yn arwydd barhaus o frenhiniaeth Crist, a'i lywodraeth dyner a'i ofal dros bawb. Dduw y posibiliadau, dewn atat a dwylo agored gan geisio dy ras wrth i ni hyrwyddo dy deyrnas,
bydd yn ein plith wrth i ni hybu ein gilydd yn yr ymdrechion hyn. Rhoi ni ymwybyddiaeth o'r newydd o'th nerth, fel awdur popeth sy'n ein cyffroi. Ysbrydola ein mawl, trwytha ein tafod, goleia ein meddyliau, bywha ein dathlu. Cymorth ni fod mewn ffyrdd newydd a beiddgar yn eglwys yng ngwir ystyr y gair, gyda'th neges o gariad a gobaith i'n cynnal a'n cyfeirio, drwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn heno dros ein cenedl, enwedig yn ystod y cyfnod anodd hwn. Gweddiwn dros aelodau Senedd Cymru, a thros bawb sy'n lliwio bywyd y genedl hon. Cofiwn hefyd yn enweddiau, cyngor, y ddinas, a bywyd dinesig Caerdydd. Gweddiwn y bydd i gyfiawnder gwirionedd, tegwch a dyfalbarhad, liwio a'i gweithredu, er mwyn i bawb gael y cyfle i ffynnu. Arglwydd yw hollalluog, greaist holl bobloedd y ddeiar i thwasanaethu mewn rhyddid a thangnefedd. Cyniatau bobl Cymru zel dros gyfiawnder a goddefgarwch, fel y bwy ni arfer ein rhyddid yn unol a thewyllus di, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wrth i ni edrych ar ein byd, fe welwn teirnasoedd yn ymladd yn erbyn ei gilydd, ac yn adeiladu gwahanfuriau. Gwelwn wrth daro oedd i mewn i deirnasoedd, a'r bobl yn dioddef heb eisiau. Gweddiwn yn arbennig heddiw dros Eritrea ac Ethiopia, a'r rhyfel cartref sydd ar gerdded yno. Gweddiwn hefyd dros y sefyllfa ddypryd yn Libanus, o ganlyniad i wrthdaro a newyn. Dad Trigarog, yr hwn wrth fawr gariad a roddais deunig enedig fab Iesu Grist i fod yn waredwr yr holl fyd. Edrych mewn tosturi ar y byd a greaist, ac a greaist mor fawr a rhyfeddol, ac ath ysbryd sanctaidd tywys ddynion a chynhedloedd i wir adnabyddiaeth o'r arglwydd Iesu yn frenin y brenhinoedd ac unig iachawdwr y byd. Heleithau derfynau dy deyrnas, boed i gariad a chyfiawnder gyd gerdded law yn llaw, ymlygad yn erth o blaid pob gwirionedd ac yn erbyn pob drwg, fel y gogoneddau'r dy enw drwy'r holl ddear, yn Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. Wrth i ni weddio dros lywodraethwyr y byd heno, gweddiwn yn arbennig dros gynhadledd EG20 a'r traddodaethau y maent wedi cael dros y dyddiau diwethaf, gyda'r newydd am frechiad yn erbyn COVID-19 ar y gorwel, gweddiwn y bydd y gwledydd cyfoethog yn sicrhau bod y dosbarthu'n deg, er mwyn i'r gwledydd clotaf elwa hefyd, er mwyn lleddfu dioddefaint holl blant y llawr. Holl alluog ddiw, erfynion arnat gyniatau holl lywodraethwyr y byd ddaioni iechyd, tangnefedd, cytgord a sefydlogrwydd, iddynt iawn ddefnyddio'r awdurdod amddiriedais iddynt, ac o wneud dewyllus di ei cael yn gymeradwy gerdyfron, trwy dy fab Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. Gweddiwn dros bawb y gwyddom ni sy'n dioddef y noson hon. Gan weddio dros bawb sy'n teimlo dan gwmwl gormesol yn obaith, neu'n pryderu ynglyn ag arian, neu sefydlogrwydd a'i swyddi. Gweddiwn hefyd dros bawb sy'n pryderu dros sefyllfa, gar neu cymydog, ac yn teimlo mor ddiymadferth. Holl alluog a thragwyddol ddiw, cysur y rhai sy'n drist yn erth y sawl sy'n dioddef, cyniatau weddiau dy blant sy'n llefain yn eu hembydrwydd y fod atat,
ac i bob enaid sy'n drallodus rhod osteri, rorydd had, rhoad newyddiad, drwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Drwy weddia Iesu, disg ni sut i weddio. Drwy roddion Iesu, disg i ni sut i roi. Drwy ymdrechion Iesu, disg i ni sut i weithio. Drwy gariad Iesu, disg i ni sut i garu. Drwy groes Iesu, disg ni sut i fyw. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda'n i oll, byth bythoedd. Amen. Anfonodd Iesu ddau o'i ddisgyblion gan ddweud, ewch i'r pentre gyferbyn. Wrth i chwi ddod i mewn iddo, cewch yno ebol wedi ei rwymo, un nad oes neb wedi bod ar ei gefn erioed. Gollyngwch ef a dewch ag ef yma. Y ddeddegfed adnod ar hugen o'r bedwaredd bennod ar bymtheg o'r Efengyl yn ôl Sant Luc. Wrth arllen trwy'r Testament Newydd yn ofalus, be welwn mae credo gyntaf y Cristionogion oedd un syml iawn iawn, tri gair, Iesu yw'r arglwydd. Dyma oedd ffydd y Cristionogion cyntaf, dyma hefyd oedd eu cyhoeddiad, Iesu yw'r arglwydd. Tri gair sydd yn ddigon cyfarwydd i ni yn yr eglwys heddiw. Efallai rydym yn Gymraeg yn fwy gyfarwydd yr ymadrodd Iesu yw'r Ior, un air Cymraeg am arglwydd yw Ior. Mae'r gair Ior yn britho ein hymynnau yn rhannol, mwy na thebyg, a mae fod yn haws odlu'r gair Ior nag yw i odlu'r gair arglwydd. Ond a waith am hynny, yr un yw'r ystyr, Iesu yw'r arglwydd, Iesu yw'r Ior. Nid oes cyffes yn fwy syml, nid oes cyffes byrach, nid oes cyffes hawsaf i'w chofio na Iesu yw'r arglwydd. Ac eto, nid oes yr un gyffes sydd wedi cael cymaint o ddylanwad trawsffurfiol yn hanes y ddynoliaeth ar gyffes hon. Tri gair bach, ac eto mor chwildroadol ar yr un pryd, Iesu yw'r arglwydd. Efallai bod ni'n ychydig yn orgyfarwydd ar ymadrodd hwn, efallai nad yw'r geiriau'n teimlo mor chwildroadol i ni bellach. Wedi'r cyfan, mae Cristionogion am bron i 2,000 o flynyddoedd wedi bod yn cyhoeddi
a'i ffydd yn arglwyddiaeth Iesu Grist. Felly, da fydd i ni dreulio ychydig o amser yn ystyried a'i ystyr. Y peth cyntaf mae'n bwysig i ni sylwi, mae sôn am y presennol mae'r gyffes hon, Iesu yw'r arglwydd. Nid perthyn i'r gorffennol mae'r glwyddiaeth Iesu, ond mae'n perthyn ac yn berthnasol nawr heddiw y funed hon. Nid Iesu oedd yr arglwydd yw ein cyffes, Iesu a fi'n troedio'r ddeiar hon rhyw bryd yn y gorffennol pell, yr Iesu a fi farw ar groesbren o dan Pontius Peilat, na dim o gwbl. Iesu yw'r arglwydd, oherwydd iddo orchfygu'r groes ar fore'r trydydd dydd. Iesu yw'r arglwydd, oherwydd iddo esgyn i'r nef i gymryd ei le ar ddeheulaw Duw. Mae Iesu'n byw byth, yr un yw Iesu ddoe, heddiw ac yfory. Mae'n bwysig i ni gofio mai ar ôl fore'r trydydd dydd, yng ngoleini llachar yr atgyfodiad, a daeth y gyffes, Iesu yw'r arglwydd i fod, a hynny o brofiad y Cristionogion cynnar yn profi'r Iesu atgyfodedig yn gweithio'n rymus yn ei plith. Yr atgyfodiad a ddangosodd i'r byd ac a argyhoeddodd eraill, mae Iesu yw'r ior. Mae hanes y byd yn llawn y mrawdwyr a brenhinoedd sydd wedi honni iddynt eu hunain y teitl Brenin y Brenhinoedd ac Arglwydd yr Arglwyddi. Ac efallai, yn ein dydd anhoes, dwi'n siŵr, yr oedd pobl yn barod iawn i foes ymgrymu o'i blaenau, talu ei gwrogaeth iddynt a gweiddi o frenin bydd fyw byth. Ond beth yw hanes y brenhinoedd hyn? Hyd yn oed y brenhinoedd oedd yn ystyried ei bod yn ddiwiau ac yn credu ei bod yn mynd i fyw byth. Nid byw byth fi ei hanes, eitha'n ffordd pob cnawd, yn llwch ac yn lludw, a troesant ei teirnasoedd yn adfeilion, a'i henwau bellach yn perthyn i'r gorffennol ac nid un presennol ni. Nid felly Iesu, nid i'r gorffennol y mae'n perthyn, ond un presennol ni. Iesu yw'r arglwydd ac ar ei deirnas ni bydd diwedd. Drwy farw ar groes a throi ei atgyfodiad o ddiwrth y meirw, y mae Iesu yn arglwydd. A dyma wnaeth y gyffes hon mor chwildroadol ac sydd yn ei gwneud yn chwildroadol i ni heddiw. Yn yr eglwys fore ac yng nghyfnod y Testament Newydd, pwy oedd y brenin ond Cesar? Fe oedd yr ymerawdwr mawr ac yr oedd yn rhaid i bawb dalu gwrogaeth iddo ef. Ond wrth gydnabod Iesu yn arglwydd, roedd hyn yn tanseilio Cesar a'i ymerodraeth. Dilyn wrth ddilyn Iesu, roedd y Cristionogion yn ei ddilyn ef ac nid Cesar, byw yn ôl egwyddorion teirnas Dduw a wnaeth y Cristionogion, a hynny o dan arglwyddiaeth Iesu. Ar hyn a welwn ni, yw bod egwyddorion teirnas Dduw yn mynd yn groes grain yn ymal iawn i egwyddorion teirnasoedd y byd. Pam gafodd y Cristionogion cynnar eu herlyd? Pam y cynifer o Cristionogion yn cael eu herlyd heddiw yn rhannau o'n byd? Oherwydd ei bod yn cyhoeddi Iesu o'r arglwydd. Ac mae'n herio'r drefn, mae'n herio pob awdurdod, mae'n herio'r unben, mae'n herio'r grymus, mae'n herio pob awdurdod deiarol ac awdurdod uwch. Mae'n herio pob awdurdod dynol ac awdurdod dwyfol. Ac mae hynny yr un mor wir i ni heddiw. Pan cyhoeddwn Iesu o'r ior, yr ydym yn cydnabod ein bod yn byw yn gyntaf oll o dan ei lywodraeth ef, ac o ganlyniad, mae gennym oblygiadau i fyw ein bywydau mewn ffordd sy'n weddus ac yn deilwng o'i deirnas. Nid gwerthoedd y byd yw gwerthoedd Iesu, nid ffordd y byd yw ffordd Iesu, ond wrth ddilyn ei ffordd a mae gennym y gallu i wyddnewid ein byd. Dyma'r grym chwildroadol sydd gan y geiriau Iesu yw'r arglwydd. Ystyriwch ein darlleniad heno o Efengyl Luc. Yma, yn y darlleniad hwn, fe welwn ni natur frenhiniaeth Iesu. Roedd Iesu ar ei ffordd i Jerusalem
ac yn ymwybodol o'r groes oedd yn ei ddisgwyl yno. Dinas frenhinol oedd Jerusalem, ei steddle brenhinoedd Juda, ond wrth gwrs yr oedd Jerusalem a gweddill Juda yn rhan o ymerodraeth Rhufain yng nghyfnod Iesu. Cesar oedd Ben, Cesar oedd yr arglwydd. Dyma chwi ymerodraeth a ddefnyddiodd rhwys a seremoni, gwisgoedd cran, grym, milwrol a chreulondeb didrigaredd i gadw drefn ac i gadw gafael mewn grym. Dyma chi ymerodraeth falch a byddai swyddogion pwysig yn teithio ar gefn meirch cryfion fel arwydd o'i statws a'i grym. Pe buasai Cesar er enghraifft yn ymweld â Jerusalem a byddai ganddo osgordd fawr yn ei amgylchynu, byddai trwmpedau yn ei groesawu a phendifigion i gyd yn ymgynnyll i'w groesawu wrth y fynedfa'r ddinas. Byddai'n defnyddio pob rhwysg er mwyn sicrhau bod ei orymdraeth yn un gogoneddus a chofiadwy, yn arwydd i'r holl bobl bod gan y dyn hwn rym, grym bywyd a marwolaeth yn ei ddwylo. Ond fe welwn ni Iesu yn gwneud yn hollol i'r gwrthwyneb, anfon o ddau o'i ddisgyblion i mofyn ebol, nid hyd yn oed asyn, heb sôn am farch mawr gyhyrog. Wrth fyned i mewn i Jerusalem ar gefn ebol asyn, roedd Iesu am ddangos fod ei frenhiniaeth yn wahanol iawn i frenhiniaeth Cesar. Aeth i mewn i Jerusalem ar gefn anifail gwaith, ac yma fe welwn i grym a'i ostyngeiddrwydd. Nid oedd angen ar Iesu unrhyw rhwys a seremoni, a'i osgordd oedd y ddisgyblion a'r heini'n ddiarf. Nid oedd angen lifrau na byneri mawr, nid y pendifigion a ddaeth allan i'w groesawu, ond yn hytrach y bobl cyffredin, y clodion a'r rhai ar y cyrion. Nid trwmpehydu a gyhoeddodd ei ddyfodiad i Jerusalem, ond gwaedd y bobl, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd, yn y nef tangnefedd a gogoniant yn y goruchaf. Yn yr olygfa hon, fe welwn ni natur brenhiniaeth mab Duw. A dyma'r peth am brenhiniaeth Crist, a mae'n herio pob rhwys, pob grym gan ei ostyngeiddrwydd, a mae'n herio pob casineb a'i gariad, mae'n herio pob pechod a'i fyddeiant drwy farw ar groes bren. Pob tro cyhoeddwn, Iesu o'r arglwydd, yr ydym yn cyhoeddi ein ffydd yng ngrym gostyngeiddrwydd, cariad a myddeiant, brenin y brenhinoedd, arglwydd yr arglwyddi, Iesu Grist, a'i rym i wedd newid ein byd. Amen. Glowir ac nid oes bai darwen.
Angnefedd Dyw, yr hwn sydd i'ch law pob deall, a gadwa eich colonnau eich meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Dyw, a'i fab ys i grist a'i'n harglwydd, a bendith Dyw holl alliog, y tad y mab ar ysbryd glân, a fôn eich plith ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen.